Kegiatan rapat, baik rapat paripurna maupun rapat dengar pendapat, di DPRD Banjarmasin berjalan dengan baik wan sesuai aturan dengan yang diagendakan wayah rapat badan musyawarah. Sejauh ini belum ada didapati pelanggaran yang berat dilakukan anggota dewan wan berharap jangan sampai terjadi sehingga kegiatan yang sudah tersusun berjalan sesuai dengan hasil rapat Banmus. Kegiatan rapat, baik rapat paripurna maupun rapat dengar pendapat di DPD Banjarmasin berjalan dengan baik wan sesuai aturan, yaitu sesuai dengan nang diagendakan wayah rapat badan musyawarah. Bukti dari meningkatnya kinerja anggota dewan nang sebanyak 45 urang ini adalah program-program nang dijalankan selawas ini berjalan sesuai dengan rencana nang telah diagendakan, sehingga kegiatan nang sudah tersusun berjalan sesuai dengan hasil rapat Banmus. Demikian dipadahkan Ketua Badan Kehormatan DPD Banjarmasin Abdul Gais, SE, MM, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Jumat, 19 November 2021. Politisi Partai Demokrat ini pun menegaskan bila sejauh ini belum ada didapati pelanggaran yang berat dilakukan anggota dewan wan berharap jangan sampai terjadi. Kegiatan tidak ada kendala gitu kan dalam sektor kedewanan, karena semua apa perencanaan dewan itu kan dibuat di Bamus ya, seperti rapat-rapat dan sebagainya, pansus kan berjalan terus sampai hari ini pun berjalan terus. Ya, jadi sejauh ini pelanggaran tatib yang besar kada terjadi pang lah? Belum, belum, tidak ada terjadi lah. Ya, mudahan jangan. Mudah-mudahan jangan sampai terjadi. Karena saya lihat rapat-rapat juga semuanya kan data absen kan di tempat kami ya. Jadi memenuhi quorum dan sebagainya terlaksana dengan baik lah itu. Yang menjadi catatan untuk ke tahun ke depan apa nih, Pak? Ya, yang ke depan ya tentunya kita berharap semua ini kan lebih baik lagi daripada tahun-tahun ini kan. Badan Kehormatan DPRD merupakan alat kelengkapan nang bertugas menjaga kredibilitas wan citra dewan, yaitu menjaga dewan dari pelanggaran peraturan perundang-undangan, kode etik, maupun peraturan tata tertib dewan. Badan Kehormatan jua memiliki tugas menjaga disiplin, etika wan moral anggota dewan, meneliti dugaan pelanggaran, melakukan penyelidikan, verifikasi wan pengambilan keputusan, menyampaikan hasil keputusan hingga menyampaikan hasil rekomendasi berupa pemberhentian atau rehabilitasi ngaran jika pelanggaran kada terbukti.